Mawa wabwino Amalawi nonse amene mmalikonda dziko lanu. Ine ndine Comrade Ntanyiwa, ndadza kummawa kuno kuti ndiyankhulepo zinthu ziwiri zitatu, komanso maka ndikufuna kuyamikira anthu tonse amene tasiya zintchito zathu zimene zikanatha kuthandiza mabanja athu, komano tasankha kuti tithandize abale athu amene akuvutika. Choyamba, ndili okumva chisoni chifukwa sitimayembekezera kunena kuti pofika msiku la lero madera amene akhuzidwa ndi namondwe amene watigwerayi kuti aboma angalephere kukafikako. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti masiku ambuyo, mu nthawi yambuyo, boma lathu timaliziwa ndi kuti linali ndi ndege, komano chikudabwisa chonena kuti lero kukhala ngati dziko la Malawi lilibenso ndege. Ndakhala ndikuphunzira sukulu ku kumvera kuli support battalion, kumvera kunali ma helicopter. Kodi ma helicopter amene aja anapita kuti? Ku Lilongwe ku Kamuzu Barracks kumene kuja kunali ma helicopter amene timaona. Kodi ma helicopter aja anapita kuti? Kuzomba ku Cobbe Barracks kunali ma helicopter. Kodi ma helicopter amene aja anapita kuti? Ndamva chisoni anthu akuponya chingwe, kusogolo ka chingwe atamangirirako mtengo kufuna kupulumusa miyoyo ya abale awo. Lero wina nkumabwera ndikumayima pa pulpit, ndikumayima pa sanja, ndikumayima kusogolo kwa anthu ambiri, ndikumakayankhula kunena kuti Amalawi tizikondana. Kodi chikondi chipose chimenechi? Ndizomvetsa chisoni kunena kuti abale kumloza akungotola mitembo ya anthu ndikumakangoyika popanda mabokosi. Kodi umunthu wathu umene tinali nawo ndi azisogoleri amene tinali nawo mbuyo, kodi zapita kuti? Ndizomvetsa chisoni, pali anthu ena ooneka ngati iwo anzeru kwambiri kumayankhula kunena kuti zinthuzi sizikutikhuza, zinthuzi ndi za chigawo chakummwera. Ayi, Ambuye akukhuzeni ndi kuti akuyendereni. Abale anga, mavuto amene agwa mdziko la Malawi, mavuto amene aja afikira dziko lonse. Kwa ena amene sitikuziwa, ndikufuna ndikuwuzeni kuti imfa zimene zikuchitika ku Blantyre, maliro ena aja akunyamulidwa Ndikumakayikidwa ku Mzuzu, ku Lilongwe, ku Mchinji, zinthu zimene akuti ndi za anthu aku Blantyre, zinthu zimene akunena kuti ndi za anthu a chigawo chakumwera, kumapeto kwake kukupezeka zonoti amwalirawa kwawotu ndi chigawo chapakati, amwalirawa ndi akumpoto, amwalirawa ndi akunkhotakota, amwalirawa ndi akukaronga. Chinthu chimene chachitika ku Blantyre, koma maliro akupita dziko lonse la Malawi. Tatiyeni tikamayankhula tizibweza mawu. Amalawi, ndiyamikire kunena kuti takondana, chifukwa ngati pafikizana saizi yomakatolana ndikumayikana m'maplastic, ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Tonse amene tikugwira ntchito imeneyi tisaleme pakuchita zabwino. Mulungu atidalisa. Ndikufuna ndipemphe mtundu wa Malawi, chikondi chimene tachionesa, tiyeni chikondi chimenechi chipitirire. Ine ndimaona ngati boma lathu likanakhala la nzeru, likanatha mwina kutithandiza angakhale mafuta, kutipasa magalimoto ena amene akuwathandiza anthu m'mamidzimu, chifukwa zonena kuti boma lathu lili ndi ma ambulance, zimenezo akuziwa ndi Mulungu mwini. Ife ena a Malawi sitikuona ambulance ina iliyonse. Nkutheka madokotala athu sitikuwaona. Kodi dokotala apita akagwira bwanji ntchito imeneyi kulibe magloves? Koma mutha kuona kunena kuti Amalawi eni amene asanaphunzire ntchito za udokta sakuwerenganso zonena kuti akhale ndi mamaski kukamwa kapena akhale ndi maglovu m'manja. Akungotenga mapepala a shuga ndikuyikamo mkono wawo. Lero pepala ya shuga yasanduka gloves kukapulumusira abale awo. Ndikufuna ndiyamikire komiti yonse imene imakonza ma demonstrations pokhala ndi chiganizo chonena kuti tiyimise ma demonstrations kufikira tsiku lina mtsogolo. Ndikufuna ndikuyamikireni chifukwa chopanga chiganizo, chifukwa sizikanatheka kuti anthu ena azikapita pa ground pamene anthu ena akulira. Moreover, anthu amene akanatha kupita pa ground ndi abale ndi alongo amene apita ndi madzi komanso ena amene atisiya. Ndifuna ndithokoze Bambo Kalindo, Bambo Munlo, Abile Banda, Amasauko, Achiwindi ndi ena otero. Komanso mwapaderadera ndifuna ndiyamikire a Game Changer Innocent Mtholo chifukwa cha kuzipereka kwanu all the way from Cape Town ndikukafika ku dziko la Malawi kufuna kukapulumusa mtundu wa Malawi. Ndiyamikire koposa Mr Game Changer chifukwa palibe wina aliyense amayembekezera kuti tsiku lina mungafike ku Malawi. Ndinamva ena akuyankhula monyoza kunena kuti kodi a Game Changer anayamba apitako ku Malawi? Amangotokota, amangoyankhula, koma kuti apite ku Malawi ayi. Ndifuna ndiyamikire koposa Nthawi zonse timanena kuti chinthu china chilichonse chimakhala ndi nthawi yake. Pali nthawi yozula, pali nthawi yozala, pali nthawi yosangalala, pali nthawi yachisoni. Koma nthawi imene Mulungu wayikhazikisa palibe munthu amene amayichosa. Ndifuna ndiyamikire chifukwa cha chimene cha Game Changer mwamchitisa manyazi Satana amene iye amaona ngati ndi zosatheka. Tisayiwale abale anga, ife tikhoza kuyankhula, tikhoza kupanga, tikhoza kukhala ndi malingaliro athu, komano Mulungu ndi amene amakwanirisa. Ndiyamikire gulu la Friends of Mtanyiwa potengapo gawo pa ngozi imeneyi. M'malo mwa gulu lonse ndikufuna nditsimikizire Amalawi kunena kuti a Friends of Mtanyiwa akhala akupita madera osiyanasiyana ndi kangachepe kamene ali nako kuti akathandizire. Ndili ndi chikhulupiriro anthu amene ali pa ground a Friends of Mtanyiwa amandiwuza kuti posachedwa apa akhala akufuna kukaonekera mboma lija la Mulanje komanso gawo lina la ku Phalombe, akhala akupitanso ku Mangochi, ku Chiradzulu, kuti zochepa zimene ali nazo athe kuwafikira Amalawi. Tiyeni Amalawi akufuna kwabwino tajoyine abale athuwa, komanso tijoyine magulu ena onse amene ali pa ground kufuna kuthandiza abale athu amene akuvutika ndi madzi. Pamene komiti ya ma demonstration ikukhala pansi kukonzanso madeti okuti zionesero zizachitike, ndimafuna ndipemphe kunena kuti unikirani kusogolo kwathuku abale athu achisilamu akuyamba kusala kudya, nde pakufunika tiunikire madeta amenewa, chifukwa abale athuwa pamene ali mkusala kudya nkutheka enanso mwa akhristu amatha kukhala nawo kuwathandizira. Pangani zonena kuti azathuwa madeta amene mukhazikise azathenso kupezekapo ndi kukhalapo pa zionesero zimene zibwere kutsogolo. Mauno Amalawi azanga, ndimafuna ndikulimbikiseni kunena kuti tisabwerere m'mbuyo. Tiyeni zochepa zimene tili nazo tagayire azibale athu. Tiyeni tiyendere m'madera onse amene kwachitika ngozi zimenezi. Ndikufuna ndiyamikire koposa president wakale, mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi, Bambo Peter Mutharika, chifukwa cha chikondi chanu chimene mwachichita kutengapo gawo posawerengera kunena kuti sinu president wa dziko, komano chifukwa cha umunthu umene muli nawo. Ambuye akudaliseni ndi banja lanu lonse. Ndikufuna ndiyamikire Dr. Kabambe chifukwa chotengapo gawo posawerengera kunena kuti kodi ine ndine yani, kodi Kodi anthu akandiona andiona ngati ndani? Koma chinakukomerani mtima inu ndi banja lanu ndikutengapo gawo. Ndikufuna ndiyamikirenso koposa Atupele Muluzi ndi banja lanu potengapo gawo pa mavuto amenewa. Ndikufuna ndiyamikire ma MP ena amadera ena amene tikuyesesa kutengapo gawo. Ambuye azikudalisani. Chintchito chimenechi ndi chachikulu, ndipo chintchito chimenechi si cha masiku awiri. Pempho langa ndikufuna ndipemphe kunena kuti Bambo Mutharika, musasiye choncho anthu aku Phalombe, musasiye choncho anthu aku Mangochi, musasiye choncho anthu aku Mulanje, musasiye choncho anthu aku Machinga, anthu aku Zomba. Ayendereni, afikireni. Onena zawo akhoza kumanena zawo, koma thandizo lanu, zimene mukuchita, muziwe zonoti Mulungu wakumwamba ndi amene akhale wokondwa. Tisayiwale kunena kuti munthu kwake ndi kukhumudwisa. Nchifukwa chake pakati pathu taona chikhumudwiso kuchokera kumbali ina ya kumanzere. Amalawi, tiye titolane tokhatokha. Ndikufuna ndipitirize kupempha azisogoleri nonse azipani zosiyanasiyana kunena kuti chinthu ichi si cha munthu mmodzi, chinthu ichi chagwera wina aliyense. Tisayang'anirane, tiyeni tithandizane. Nkhani ina imene yakhala yokhumudwitsa pakati pathu ndionena kuti ngati zili zoona kunena kuti achiwiri kwa a president a dziko lino Bambo Chilima anachita kukanizidwa kuti asatengepo gawo lina lina lililonse, ngati zili zoona, ndifuna ndiyankhule kuti umunthu wathu unatiperewera, because ngati panali munthu amene zinthuzi zimachitika iye ali pomwepo pamene president wa dziko lino kulibe, nde anali a Saulos Chilima, amene akanakhala kuti anali ndi mphamvu zonse, ndikhulupirira akanatha kutithandiza. Koma nkuyankhula kwanga ndikuti ngati mphekesera ili yoona kuti anachita kukanizidwa kunena kuti iwowo abadikira asatengepo gawo lina lina lililonse, anthu amene tinapanga chiganizo chimenechi tinapanga chiganizo chopepera. Bambo Chilima, Amalawi amakukondani, Amalawi amakhala akukulangizani kunena kuti kodi sikungatheke kupanga chiganizo mwa inu nokha ngati mtundu wa Malawi mmaukonda, bwanji osatuluka mu mgwirizano umenewu? Komano Amalawi ambiri akumati ayi, malo amene akhalirawo sipali bwino, nde mwina akuopa kuti anthu tingaone zoyipa zimene zakhalidwa pamenepo. Mavuto amene atigwera a president, a vice president a Chilima, Akanakhala kuti anali ndi mphamvu, mavuto amenewa sakanafika kumene afikako. Mbali imodzi yokha mwina ndi bwezi titathandizika, komano chifukwa cha negligence. Tatiyeni nthawi zambiri mavuto ngati awa akagwa, tatiyeni za ndale tizisiye, tibwerese umunthu wathu. Mu nthawi ino chimene chikufunika ndi umunthu wathu ife Amalawi, osati ndale ayi. Tonse amene tikuyankhula zolakwika tikakhala kunena kuti azisogoleri amene akubwera kuthandiza pa ground akuthandiza chifukwa cha ndale, ndi mayankhulidwe olakwika. Funso nkumati, ifeyo tikuchitapo chani ngati enawo akupangira ndale? Ifeyo amene tisali andale tikuchitapo chani? Tikuwathandiza chani abale athu? Tiyeni tikamayankhula tiziganiza zonena kuti tili mawa. Pali enanso akutha kuyankhula molakwika, kulephereka kwa ma demonstration amenewa. Sindiyankhula zambiri, chimene ndinganene ndi chonena kuti Mulungu akukhululukireni chifukwa simukudziwa chimene mukuchita. As I'm talking right now, kuli abale anga ku Chiradzulu sikukudziwika, nde ndikayime pa msewu ndizikamemeza anthu kuti tiyeni tizikathamanga. Chikhalirenicho abale anga kwali koswe onse apita kumene kuli iwo sikukudziwika. Kodi abale anga azanditenga kuti ine ndine wotani? Ndikuyankhula pano abale anga ena ku Nsanje atisiya komanso apita. Wina nkumanena kuti ayi, amenewa adya ndrama nchifukwa chake alepheresa ma demonstration. Are you serious, guys? Tatiyeni tiziganiza m'mayankhulidwe mwathu, inu amene mmakonda dziko lanu. Ndizomvetsa chisoni muzi wonse kupezeka kuti wapita, palibe munthu ndi mmodzi yemwe. Pena kupezeka kuti anthu amene apulumuka ndi ana. Mukhoza kuona kuti ana amenewa akufuna chisamaliro, akufunika ana amenewa apangidwe adopted, akhale ndi ndani, akule ndi ndani. Abale ndi alongo, chigawo chakumama chino uthenga umene ndinali nawo ndionena kuti tiyeni tisayang'anire kuti tili ndi boma. Tikanena kuti boma libwere litithandiza, tonse titha phiti, tonse titha phiti poyembekezera kuti akuti akubwera azatithandize. Tiyeni manembazi tione kuti amene ali kuzanja lathu lakumanzere ali bwanji, ali kumanja kwathu ali bwanji. Kochepa kamene tili nako, kamene tikudya msiku limenelo, tiyeni tigawane. Ndifuna ndibwereze, anthu nonse akumuloza amene munapita kumathandiza abale athu, Ambuye akudaliseni. Mphamvu zonse zimene mwaononga, Ambuye ndi amene abwezerese. China chilichonse, chuma chanu chimene mukuchiononga, ndi Mulungu yekha amene angakupaseni. Nonse aku Blantyre amene mwakhala mukufukula abale ndi alongo, nonse m'madera osiyanasiyana amene mukuyesesa kupulumutsa miyoyo ya abale athuwa, Ambuye azikudaliseni. Lilipo tsiku limene muzalandira mphoto yanu. Ndikufunireni mmawa wabwino pamene ena akukonzeka kubwereranso m'malo omakathandiza abale ndi alongo. Ndikupempha mdaliso wochoka kwa Mulungu kuti ukakhale nanu, ndipo zisomo ndi mtendere zochoka kwa Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera zikakhale nanu pamene mukagwira ntchito imeneyi, ntchito yotamandika, ntchito imene malipiro ake akatipase ndi Mulungu. Ndipo Ambuye adalise mabanja anu. Mdzina la Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi, ndikuti amen.